Pagod ka na, no? Bugal ka kasi. Ay, ganyan pala yan. Kati na yung puwet niya. Pahinga na muna, daddy. Lalim. Be, kalaro mo yung dinig. Dapat nagdara ka mas ang gamay lang na mas para makita mo. Wala ka makita dito. Baga Wait pating. lang ha, ganyan lang ha. May pating ilaro. Laro mo yung dinig. Ilang meters dito, di? 100? Sa 30, 40. 40 meters, be. Usa nakabarko. Yes, guys. Say hello, Ace. Ace. Dandan lang, dandan. Problemado sila sa life vest nila. Oo. Kaya nakasabit ka ako dyan eh. Hindi mami. Nakasabit si mami. Talangoy kayo? O, tanggalin na lang. Balik na kami dun. Ay, kuhanan nyo na kami. Dandan. Sky. Yung intuit lang. Sky, look the camera.